Оскуола үөрэҕин түмүктээн, Тарҕаһар күннэр бүтүннүлэр. Ким үлэ, ким үөрэх эйгэтин, Баһылык ханаалар үөрдүлэр. Барыбыт үрэҕин долгута, Бүтэһик чуорааммыт чулдарда. Баҕабыт барыта туолуоҕун, Кырдьаҕас учуутал баҕарда. Быраһаай оскуолам быраһаай, Олоххо айааным артыга. Быраһаай оҕо саас быраһаай, Сып-сылаас кэмнэрим биһигэ. Эт хасты кыргыттар уолаттар, Бу мен иккеннитин умнумух, Кылааспыт эгэйбит ааннарын, Мэлдьитин хаҥалы тоҥсуйуох. Дорообо, оскуолам дорообо, Олоххо айааным артыга. Дорообо, оҕо хас дорообо, Сып-сылаас кэмнэрим биһигэ. Быраһаай оскуолам быраһаай, Олоххо айааным артыга. Быраһаай оҕо саас быраһаай, Сып-сылаас кэмнэрим биһигэ. Быраһаай оскуолам быраһаай, Олоххо айааным артыга. Быраһаай оҕо саас быраһаай, Сып-сылаас кэмнэрим биһигэ. Быраһаай оскуолам быраһаай, Олоххо айааным артыга. Быраһаай оҕо саас быраһаай, Сып-сылаас кэмнэрим биһигэ. Сып-сылаас кэмнэрим биһигэ. Когда уйдем со школьного двора Под звуки нестареющего вальса, Учитель нас проводит до угла, И вновь назад, и вновь ему с утра. Встречай, учи, и снова расставайся, Когда уйдем со школьного двора. Пройди по тихим школьным этажам, Здесь прожито и понято немало. Был голос робок, мел в руке дрожал, Но ты домой с победою бежал. И если вдруг удача запропала, Пройди по тихим школьным этажам. Для нас всегда открыта в школе дверь, Прощаться с ней не надо торопиться. Ну как забыть звончей звонка капель И девочку, которой нес портфель? Пускай потом ничто не повторится, Для нас всегда открыта в школе дверь. Для нас всегда открыта. Быйыл Саха сирэ автономияны ылыммыта 100 сыла. Быйыл ахсынньы күнүгэр биһигини босхо үөрэппит, босхо эмтээбит, босхо үрдүк үөрэҕи биэрбит, биһиэхэ биһигини барытын үлэннэн хааччыйбыт, хамнас төлөөбүт Эбиэскэ Союзпут төрүттэммитэ 100 сыла буолуоҕа. Быйыл ыам ыйын 19 күнүгэр биһи көлүөнэ бука бары төгүрүйэн улааппыт икки Ленин орденнаах пионерскай тэрилтэбит төрүттэммитэ 100 сыла. Быйыл биһи төрөөбүт үөскээбит Сахабыт сирэ Россия утаарсыбыта холбоспута 390 сыла. Инньэ гынан биһиги ол ону кытта алтыһан, туох баар оонньоколообут оҕо сааспыт ол ону кытта тэбис-тэҥҥэ ааспыта. 62, 61 сылларга оскуолаҕа киирбиппит. Ол кэмҥэ Юрий Гагарин аан ийэ дойдуттан аан бастакынан халлаан куйаара көппүтэ. Хаччы уларыйбыта. Олох хойукка диэри устудьуоннаан бүтүөхпүтүгэр диэри туттубут хаччыбыт. Инньэ гынан хаамай үчүгэй кэмҥэ үөрэммиппит. Аны Улуу Өктөөбүр 5 сыла буолбута 67 сылга. Онтон 72 сыл 70 сылга Улуу Ленин төрөөбүтэ 100 сыла буолбута. 72 сылга Сахабыт сирэ уонна Советскай Союзпут 5 сылыгар лоп курдук онус кылааһы бүтэрбиппит. 72 сылга туох баар үлэ, туох баар үөрэх барыта былааны аһара толору этэ. 5 сылынан барытыгар аһара толоруохтааххыт диэн былааны холобур 72 сыллаахха мин хаҥыы тылбыт 25 Олимпийскай оонньууга Роман Дмитриев Советский Союз хамаандатыгар 51 кыһыл көмүс медаль аҕалан былааны аһара толорбуттара. Биһиги Элгээйи орто оскуолатын А уонна Б кылаастара эмиэ ол 5 сыллаах 5 бырыһыаннаах 100 бырыһыаннаах былааны аһара толорон 51 буолан бүтэрбиппит. Инньэ гынан олох хаамай үчүгэй кэмҥэ үөрэнэн уонна бу күндү учууталларбыт биһиэхэ биэрбит билиилэрин иҥэринэн олох киэҥ суолугар үктэнэммит бу 5 сыл устата норуот хаһаайыстыбатын араас үлэлэригэр үлэлээн, ааппытын ааттатан, бэйэбитин халгыыр оҕолонон, урууланан, иэннэнэн, хос сиэннэнэн ити биир бэйэбит икки орто оскуола оҕотун баар гыммыппытынан, саха норуотун кэҥэппитинэн эһиэхэ билиини кэлбит учууталбыт учууталларбытыгар эһиги биһиэхэ билиилэр эбиэппэтэххит олох туһугар киирсэргэ, үлэлииргэ соругу туруорбуккутун 100% толордубут дии саныыбыт. Холобур бу аҥаардас Коля Филипповпыт алта оҕолонон, 16 иэннэнэн биир бэйэтэ биир кылааһы 22 оҕону баар гынна. Ол да иһин биһиги Элгээйи бу юбилейдаах бу хопкуос ыйаан кэмигэр аҕа албан аатын өрө тутууга үтүөлэрин иһин диэн анал бэлиэни туттардыбыт. Саха сирин аҕаларын лигаларын ааттарыттан. Инньэ гынан барҕа махтал буолуохтун эһиэхэ. Уонна оттон ытыктабыллаах учууталбыт Степан Афанасьевичка Саха Республикатын бочуот бочуоттаах ытык кырдьаҕаһа диэн анал бэлиэни аҕалан туттардыбыт. Инньэ гынан биһиги историяҕа үөрэппит учууталбыт эбилигин олох хаамай бочуоттаах ытык кырдьаҕас. Евдокия Ивановна ол бэлиэни ылбыта, Николай Макарович ылбыта, аныгыскы үөрүүбүтүгэр Тамара Николаевна онолор курдук олох үчүгэйдик олороҕун. Тамара Николаевна Уус Майа улууһун Эдьээн нэһилиэгиттэн сылдьар эбит. Мин ону эйигин кытта бииргэ улааппыт дьоннору билэттиибин, ити олоҥхоһуттары Балантыыны, Дьэрэмэйи, эйиэхэ олох ытык улахан эҕэрдэлэри ыыттылар уонна эйигин ээ Атласова Тамараны билэн бөҕө буоллаҕа дииллэр. Инньэ эн кыыс эдэҕинээҕи араспаанньаҥ Атласова диэнин биллим биллим. Эһигилээхтэр олор. Онтубут Николай Макарович биһик ытыктабыллаах киһибит эр бэрдэ ол Эдьээн кыыһым маннаҕалан Семенова Тамара Николаевна биһигини математикаҕа үөрэппит ытыктабыллаах учууталбыт дохсун ытыстаһыыта. Дьэ оннуттан быйыл 60 сылыннара өттүгэр маҥнайгы кылааска киирбиппит 60 сыла буолуоҕа. Биһиги араас-араас оскуолаларга онно бу биһиги кылаас оҕолорун үөрэппит Евдокия Ивановна Россия норуотун үөрэҕин туйгуна бу кэлэн турар. 60 сыллааҕы Чернышевскай аатынан Бүлүүдээн диэн училищены бүтэрэн кэлэн аан бастакы кылааһа биһиги кылааспыт оҕолоро. Инньэ гынан дьэ олох үөрүүлээх юбилей. Оттон Надежда Митрофановна Саха Республикатын үтүөлээх учуутала. Биһиги хаамай ытыктыыр киһибит, дириэктирбит, биһиги наһалайбыт Россия хакын үтүөлээх учуутала Лука Киргиэлэвич Никифоров олоҕун аргыһа биһигини география курдук уустук предмеккэ үөрэппитэ. Барҕа махтал буолуохтун. Оттон дьэ Николай Макарович үс революция биһигэ буолбут Герой куорат Ленинградка бу Тамара Николаевналыын онно хыбаайбалаан, онно Химиэнэптэр диэн ааттанан, ол онно улуу Бүөтүр Первэй пааматынньыгына хааска түһэн, аны хыбаайбаларын кыһыл көмүстэрин хыбаайбаларын тиийэн Ленинградка бэлиэтээн, олох үчүгэйдик кэлбит Александр Иванович Герцен аатынан педагогическай институт выпускниктара, хаамай уустук математика уонна физика факультетыгар. Аны онно студенты сылдьан Николай Макарович устудьуон бу устудьуоннар тутар этэрээттэрэ киирэн Казахстан курдук сиргэ тиийэн бу бурдукка үлэлээн бу кырыс уонна оһорбо иһиттэри туһаҕа таһаарыыга диэн иһин үтүөлэрин иһин диэн анал мэдээллэр наҕараадаламмыта. Инньэ гынан устурай күнэккэ айдьан мэдээл Хэбиэскэ правительство мэдээллэр наҕарааламмыт бу Элгээйи нэһилиэгин үрдүнэн туох буолуохтаах. Инньэ гынан Ньукулай Макаровичка барҕа махтал буолуохтун. Мин кини буолунан батыһан билбэтэрбин даҕаны бу Алтайска кыраайга үөрэммитим, инньэ гынан Кулунда истиэбигэр эмиэ үс сыл туохха курдук үлэлээн Золотой куолас диэн комсомол киин комитетин бэлиэтинэн наҕараадаланан, онтугунан ветеран труда России буолбутум. Инньэ гынан Николай Макарович суолун халҕаабыт курдук сананабын. Николай Макарович кэпсээбитэ, ол онно били туохха саһааҥҥы үлэлиһирдахпына. Мин Ленинградка тиийэн баран нуучча оҕолоругар куорат оҕолоро били кутааны да оттубаттар, хортуоппуйга үлэлээн баран хортуоппуйун да хатаан билбэттэр, ону барытын дьаһайан мин хаһаайыстыбаны курдук кэлдьибитим диэн. Оруобуна ол курдук мин эмиэ үс сыл хаһаайыстыбаны курдук кэлдьибитим. Инньэ гынан олох Николай Макарович суолун халҕаабыт курдук сананабын, махтал буолуохтун. Дьэ уонна халгы баран иһиэхпит уонна биһиги биир кылаас үөрэммит Славабыт, Слава Миронов балта бу оскуоланы халайааччыларыттан биһиги киэн туттабыт. Биһиги кылаас олох хаамай инники күөҥҥэ сылдьар эбиттэр. Славабыт балта бу бэртээхэй орто оскуола дириэктэрэ. Инньэ гынан Татьяна Семеновна Куприянова. Аҕа биһигини ытыктыыр аҕай учууталбыт буоллаҕа дии. Биһигини үөрэппэтэр даҕаны иһин биир киһи истэн, билэн, билигини өссө истиҥ дьүөгэ буолан өссө кинигэ бииргэ суруйан эҥиннэ ким Татьяна Семеновна кэлин наһаа элбэх кинигэни суруйда. Уонна ол тиийдэхэ кэпсээнэ элбэҕэ аан дойдуну түмүгүтэ. Тэйдинник, энньэ диэн туран бу биһиги кылаас аҕа киһитэ Николай Николаевич Филиппов ити үчүгэй баҕайы уоту отунна, ыттаһаатта. Мин буола көрдүгэн диэн ааттаахпын, инньэ гынан буруо аһытын хайаан даҕаны иһиэхтээхпин эһиги. Инньэ гынан барыта үчүгэй буолуо. Инньэ диэн туран дьэ билигин Актовай киириэхпин, бу оскуолаҕа биһиги үөрэппэтэхпит, ол гынан баран биһиги оҕолорбут сиэннэрбит үөрэнэллэр. Инньэ гынан билигин ыраах тоҕус томтордоох Чурапчыга Һунтаарын уонна Элгээйитин ааттата сылдьар Чурапчы оҕолоругар омук тылын, хаамай хайдыылаах француз омук тылын үөрэтэ сылдьары Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Роза Степановна Ивановаҕа, Пономареваҕа микрофону туттарарбытын көҥүллээҥ. Чөрө үтүө күнүнэн ытык-мааны тапталлаах учууталларбыт, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх, долгутуулаах күммүтүнэн итиитик истиҥник 72 сыллааҕы выпускниктар ааттарыттан хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан тураммыт истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Уоннуттан биһиги күндү учууталларбытын көрөн тураммыт, биһиги эмиэ үрдээҕин 67 ааспытын томточчу туоллубут баһайын, үрдээх саас түргэнник барар эбит, арай наһаа эдэр курдук сананар этибит. Ону биһигини өссө да эдэр көрүҥнүүр, өссө да үлэҕэ, үөрүүгэ кынаттыыр күндү учууталларбыт баалларын тухары биһиги эмиэ эһиги үөрэнээччилэрэ буолабыт. Сорох-сорох хотуттан толлобут, син биир билигин даҕаны. Урут учууталы уулусса уҥа өттүнэн иһэр буолан куттанарбыт, хаҥас өттүн диэки барар этибит уонна баллан санаабытыгар кэпсэтэр этибит. Ити биһи учууталлар хаһан да туалекка дьыбаттар көрөөчөбүт буол. Оннук былыргы биһи кэлэн дьоннор бүтэр бүппүт. Уоннаттан Бу көрдүгэн эппитин курдук биһи тапталлаах учууталларбыт биһигини олох соругар математика, физика, историяҕа ааҕарга суруйарга эрэ үөрэппэтэхтэрэ. Олох бары муудараһыгар кинилэр хайдах үөрэппиттэрэ, кинилэр хайдах туттубуттара дии биһиги холорун учууталлар буолан тураммыт бастакы үлэбит хардыыларын кинилэртэн көрөн бэйэбит испитигэр ханаан үөрэтэр этибит. Олорун өйдүүбүт Степанов мин историяҕа эмиэ биэрэ сылдьыбытым чааһым аҕыйах буолан Степан Афанасьевич маннык үөрэтэр этэ оҕолорго заданиеларын тематын түҥэтэр этэ уонна маннык конспектордар эҥин этэ дии-диибит үөрэтэбит маннык көрөр этибит онон эһиги биһиэхэ наар холобур буолаҕыт Николай Макарович оччолортон Николай Макарович оччолортон били Герцены бүтүрэн кэлбит анаһына атахха Тамаржинов били хайдыылаах сиртэн кэлбит инники биир-икки хаамыы инники иһэр учууталлар эбит. Билиҥҥи оччолортон кабинетнай систиэмэ биһиэхэ хайдан лабораторнай уроктар мин Чурапчаҕа уон сыллар диэки тиийэр баһаана хайдан эрэллэрэ. Ону мин этэр этим, уу биһиги үөрэппит учууталлар бу билиҥҥи эһиги методикаҕытын биһиги оччолорго өссө үөрэтэр этибит диибит кинилэр үөрэниилэрин. Онон чэ биһиэхэ биэрбит Бары баҕа санааларгыт, үтүө санааларгыт биһигини кынаттаан, баччааҥҥа дылы илдьэ кэлбиттэриттэн биһиги үөрэбит уонна махтанан туран бу толору кымыстаах чороонунан сахалыы айах тутабыт саламааттаах алаадьыннан эһигини ыҥыран тураммыт мааны остуолбутугар уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр ыҥырарбытыгар ыҥырабыт барыгытын. Дьэ, күндү учууталларбыт, Күндү учууталларбыт, саабал кыһы баһаалыста ыймахтаан алаадьыннан саха саламаатынан күндүлэниҥ уонна маанылаах остуолбутугар ыҥырабыт. Мин бастакы, мин диэххэ. Остуолга ааһыы. Чэрэ кыргыттар киирэн хаамыланан олорон иһиҥ эрэ. Хайа барабаакын. Өссө төгүл үтүө күнүнэн ытыктабыллаах арылыйа сырдаабыт алгыстаах күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Саалары кытыт сылгыларбыт сыһыалаһа оонньоколуур чэлгийээни сыһыылардаах, саарбыт үрүҥ кубалыы туналыйа сыдьаайар сандаармаҥан киһилэрдээх, сатыы күннүк сирдэртэн сылаас тыҥа солку силик сибирдэхтээх, оһуохай олбохтоох, тойук доҕуһуоллаах, эһиэхэ иҥэрдээх Элгээйибит сиригэр бүгүн биир эмиэ дьоро күн тосхойдо. Эһиги тускутугар Айыыһыттаах арыы маҥан халлаан алын кырыыта алгыһынан аһылыннын, иэйэхситтээх илин халлаан эҥэр сабыыта эҕэрдэннэн илгийдин диэн туран тылы биэрэбит биһиги ытыктабыллаах үөлэннээхпитигэр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр Сунтаар улууһун бочуоттаах гражданиныгар аатырбыт журналистка, аатырбыт комментаторга уонна даҕаны бүгүнү быһа эппит да иһин бүппэт элбэх регалиялардаах Александр Васильевич Васильевка көрдүгэҥҥэ баһаалыста. Ахата-ахата ыһыдьабыт. Дьэ, өссө хорохторбут Элгээйиһыаҕар 16 бол этибит билигин элбээтибит да уохту өссө аҕыйаатыбыт 15 эрэ ким эрэ кэлбэтэх өссө кэлиэхтээхтэр эрэ оттон баҕар иһэллэрэ буолуо окунан баран бириэмэ баран иһэр биһиги онтон эһиги үөрэппиккитинэн иннибит диэки бара турабыт сэттэ киһи биир киһини кэтэспэт диэн манна ханнара хаппыыскалаах этибит Бүппүт. Дьэ, күндү учууталларбыт Коля хампаан кутаттаатыҥ? Бука бары бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт, бэйэ-бэйэбитин умнубаппыт, учууталларбытын утары көрөн олороммут, өссө бүппэттэҕин иннигэр миэстэ баара, баһаалыста кэлэн олоруҥ, кыргыттар кэннигэр буолбакка, учууталларбыт көрөн олордуннар биһигини. Миэстэлэрин буллулар. Халабаар чаайа оҕолор олох үчүгэй. Уоннаттан бу кыргыттар бэлэмнээбит саламааттара, Дьэ, астара барыта баар. Инньэ гынан баһаалыста оргууй аҕай эһиги биһигини үөрэппиккит, биһи эйигини умнубаппыт, махтанабыт уонна иннибит диэки барабыт. Дьэ, доҕоттоор, биһигини үөрэппит ытыктабыллаах учууталларбыт. Эһиэхэ барҕа махталы кытта ким төһөнү кыайарынан улахан сүбэннэн наҕараадалары хомуйталаатыбыт. Ону туттарарбытын көҥүллээн. Алтын сыл ыныраа өттүгэр Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрбит эдэркээн кыыс учууталлыы кэлэн биһи олорбутун маҥнайгы кылааска үөрэппитэ. Инньэ гынан Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах ытык кырдьаҕаһа Евдокия Ивановна Трофимова Ил Түмэн Государственнай Мунньах бастайааннай комитетын председателэ, педагогическай наука доктора, өр сылларга Аҕа Республикатын үөрэҕин министринэн үлэлээбит Федосия Васильевна Габышеваттан бочуотунай грамотаны наҕараадаланар. Дьэ, ытыс дохсун ытыс таһыныыта. Эйгэ гынан маҥнайгы кылааска Евдокия Ивановна үөрэммиттэр кимнээхтэрий? Бу эн бастакы оҕолоруҥ оскуола бүтэрбиттэрэ биэс сыллаах юбилейга кэлэр оҕолоргуттан олус киэн туттабыт, үөрэбит. Ил Түмэн Государственный мунньах Бастайааннай комитетын председателэ Федосия Васильевна Габышева почетнай грамотанан наҕараадаланар ытыктабыллаах Тамара Николаевна Семенова. Барҕа махтал буолуохтун. Аны учууталларбыт көрөн олордохпутуна хайдах оҕолору ииппиккитин киэн тутта көрүҥ. Энньэ гынан Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньах бочуотунай грамотатынан бу Тыа сиригэр уонна аграрнай политикаҕа постояннай комитет председателэ Андрей Михайлович Находкин илии баттааһыннаах бочуотунай грамотатынан наҕараадаланар «За вклад в развитие сельского хозяйства Республики Саха-Якутия» диэн Федорова Тамара Петровна. Баһаалыста, туттаракка иһин Федорова Тамара Петровна өр кэмнэргэ Ленин орденнаах ЛКМ поска оҕуруотчут быһыытынан үлэлээбитэ. Инньэ гынан тыа хаһаайыстыба министиэристибэтиттэн эмиэ анал наҕараадалардаах уонна бу бииргэ үөрэммит доҕотторун, учууталларын ааттарыттан бастайааннай комитет бочуотунай грамотатынан наҕараадаланна. Эмиэ хаманнык бочуотунай грамотанан наҕараадаланар күн бүгүнэ дылы Хаабыс диэн улахан тэрилтэни халайса, иилии-саҕалыы үлэлээн дьар. Онус А кылааска бииргэ үөрэммит табаарыспыт Светлана Петровна Герасимова. Светлана Петровна Герасимова бээһэ олоҕун аргыһа тапталлаах кэргэнэ Борис Никитич Габышев һэттон биэс сааны үөрүүлээхтик бэлиэтээтэ. Эллэ гынан Светлана Петровна Герасимова ол кэргэнин түбүгэр үчүгэй-үчүгэй бата сылдьан баран аны биһини көрсөөрү үлэлии хамсыы сылдьар. Инньэ гынан Уһук Күөлгэ остуоллаах остуолга олорон туттарыахпыт. Эмиэ Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай мунньаҕын тыа сиригэр уонна аграрнай политикаҕа Бастайааннай комитет председателя Андрей Михайлович Находкин илии баттаһынна грамотанан наҕараадаланар Надежда Алексеевна Ноговицына Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Үллэрээ күн Элгээйи ыһыаҕар Надя Ноговицына сырсыыга эмиэ чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Эбилиҥҥэ сүүрэ-көтө, күрэхтэһэ, эдэрдэргэ баай уопутун үллэстэ сылдьар. Өссө наҕараалаан иһэбит. Наҕараалаан иһэбит. Эн туох кэлбитин батын туттаран иһэбит. Ол Степан Афанасьевич түллэҥнии түһэн көрүҥ эрэ, Саха Республиката төрүттэммитэ 100 сыла диэн анал бэлиэни кэтэн олорор. Энньэ итинник бэлиэннэн наҕараадаланар биһиги Хеттоник кыһыллаах выпуск онус А кылааһын ыстаарыстата Розалия Васильевна Иванова билигин Дьокуускай куоракка баар. Онно эмиэ тэрээһин тэрийбитэ. Онно Надежда Митрофановна кыайан тиийбэххэ хаалбыта, эн наҕараадаҥ барыта киниэхэ хаалбыт. Ону аны күһүн миигин көтүттүлэр диэн хомойума, барытын аны күһүн Дьокуускайга түмэн-түмэн баран туттарыахпыт. Эт, Надежда Михайловна. Митрофановна. Эт. Аны, хаманнык Хакасысыр 100 сыла диэн бэлиэннэн наҕараадаланар, онус бу кылаас старостата Степанова Афанасьева Алевтина Николаевна. Хаамай үчүгэйэ Аля Афанасьева уонна Саша Степанов биһиги А уонна Б кылаастары холбообут оҕотох ыалбыт буолар. Инньэ гынан барха махтал буолуохтун Аляҕа. Аны Элгээйи ыһыаҕын кэмигэр Саха Республикатын культураҕа миниистирэ Юрий Степанович Куприянов илии баттааһыннаах Саха сиригэр уус-уран самодеятельноһы өрө тутууга тарҕатыыга үтүөлэрин иһин диэн анал бэлиэннэн биһиги Алябыт наҕараадаламмытынан бу оскуоланы 98 сылга бүтэрбит Хунтаар улууһун культура управлениетын начальнига Кабельянова Мария Васильевна туттарбыта. Инньэ гынан Аляҕа уруй айхал буолуохтун. Уонна бүгүн итинник улахан наҕараан туппут киһи күндү көмүс күөмэйгин көмүөхтэнэн күндүлээр диэн ырыаны көрдөһүөхпүт. Мээнэ киһи итинник улахан наҕарааданы ылбат. Биһини кытта үөрэнэн Онус А кылааска оруобуна Тамара Николаевна билиннибин олорор этибит. Туох баар математикаҕа хонтуруоллайбыт оҥорон биэрээччи Леонид Егорович Уйбанов баһаалыста кэлэрэ. Бу кини баар буолан мин орто оскуоланы бүтэрэн, үрдүк үөрэхтэнэн, үлэһит буолан, үлэлии хамсыы сылдьабын. Леня оруобуна Бу бары баҕар билбэххит буолуо Элгээйи ыһыаҕар Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах гражданина үрдүк аатын ылла. Уонна мин үөрбүтүм диэн быйыл ити Яковлевтар ийэлэрэ били Петр Яковлев сэрии бэтэрээнин кэргэнин бирииһигэр хаахымакка миэстэлэһэн мэдээллээх олорорун Кыым хаһыакка олус иитти көрбүтүм. Уонна Николай Макарович Семенов аата баар этэ, 85 сааһын туолбутунан эҕэрдэлээтилэр диэн, инньэ гынан Лүөнньэ ол хаахымакка миэстэлэһэн өссө да үчүгэйдик үлэлии сылдьар эбит диэн үөрбүтүм. Уонна саамай үчүгэйэ биһи кылаастартан Үөрэммит оскуолабытыгар күн бүгүнүгэр диэри үлэлии сылдьар бу Леонид Егорович буолар. Киниэхэ биэс сыл устата үлэлээбитин иһин Саха Республикатын 100 сыла диэн мэдээлинэн наҕараадаланна. Роза Степановна ону кэтэттэр. Үөйэ Элгээйи бочуоттаах гражданинын үрүҥ көмүс бэлиэтин анньынан кэлбэтэх. Ону дьэ баһаалыста анньынан кэлбитин буолан өссө үрүүмкэлээх бэлиэтээһин буолуохтаах буолла. Ону Лүөнньэ олох онус кылаастан, тохсус кылаастан чөлүн оҕо тутуһар. Аны биир кылаастан Эмиэ учуутал курдук, оҕо аймаҕы иитиигэ, оҕо саадыгар өр сылларга үлэлээбит Вера Николаевна Алексеева. Аҕа иһигэр дошкольнай иитиигэ үтүө үлэтин иһин диэн анал бэлиэннэн сэттис нүөмэрдээх настыбырыанньаннан уонна анал бэлиэннэн наҕараадаланар. Саха Республикатыгар за добросовестный труд в системе дошкольного образования диэн манна кэлэн тур хааскааты үһэриэхтэрэ. Инньэ гынан биһиги сиэннэрбитин, хос сиэннэрбитин уонна биһи бырааттарбытын, балыстарбытын барытын иитэн ыһыдьар Вера Николаевна Алексеева бары билэбит оскуола үөнэ сылдьан Саха Республикатын хайыһарга чемпиона, призера этэ удостоверениета бу бар. Эмиэ маннык наҕарааданы тутар Евдокия Ивановнаҕа первый класс үөрэммит, билигин Күндэйэ олохтооҕо Лидия Гаврильевна Николаева Наумова кини ыарахан ыарыыга ыалдьан кыайан кэлбэтэ. Ол гынан баран кини өр сылларга эмиэ оҕо иитиитигэр үлэлээбитэ. Инньэ гынан за добросовестный труд система дошкольного образования диэн анал бэлиэнэн наҕараадаланар. Аны Лида Наумова биһиэхэ биир сүрүн бэлэҕэ. Ити Хонтаар ыһыаҕар успуортан атаарбыт волейболга, олорон эрэн волейболга Россия спордун үтүөлээх маастара, аан дойду, Европа, Россия чемпиона, кэнники Олимпийскай оонньуу кыттыылааҕа кимий? А? Алена Дмитриева бу биһи Лидабыт уолун кэргэнэ. Энньэ гынан Лида үчүгэй уолу төрөтөн Россия спордун үтүөлээх маастара Күндэйэ күндү кийиитэ өрүү даҕаны Күндэ оскуолатын маҥнайгы билии күнүгэр кэлэн эҕэрдэлиир, уола онно үөрэнэр, инньэ гынан олох Күндэйэни кытта алтыга дьары бу Алена Дмитриева хотуна диэн буолла. Биһи биир кылаас үөрэммит Лидия Гаврильевна Наумова Николаева буоларынан кылааскыт оҕолоругар уонна дьонноргутугар кэпсиир буолаарыҥ. Бу биһиги оҕобут кийиитэ туоҕа диэн, кийиитэ диэн буолла. Һэ, махтал буолуохтун Лидаҕа Араайалыын Элгээйигэ күндэйэ таххаммыт туттарыахпыт. Һэ, аны ити баарын эппитим курдук, ыам ыйын 19 күнүгэр пионерскай хамсааһын 100 сыла буолбута. Ол ону пионерия 100 сылынан эмиэ анал бириистэри илдьэ кэлэттээбиппит. Ону бастакыннан туттарыахпытын баҕардыппыт. Тохсус кылааһы бүтэрэн баран, оройуона кылааҕарга биһи кылаастан баран сынньаммыт Уйбаан Нестерович Харитоновка, ону ити билигин даҕаны ветеринардыы сылдьар, баҕар хойутаан кэлиэ дуу, уох дуу, кэлиэм диэн эппитэ да. Кыайан тиийбэт эбит, инньэ гынан дьаманы Уйбаан Нестерович Харитоновка эһиги дохсун ытыс оттотугар туттарбаппыт курдук саныаххайыҥ. Уйбаан курдук көнө, Уйбаан курдук чиэһинэй, Уйбаан курдук Олох спортсмен киһи уох буолуохтаах. Эбилиҥҥэ диэри сүүрэ-көтө, үлэлии-хамсыы сылдьар. Эмиэ пионерскай хамсааһын 100 сыла диэн анал бэлиэнэн наҕараадаланар. Элгээйи орто оскуолатын оччотооҕу пионерскай дружинатын председателэ Эбилиҥҥэ диэри икки кылааһы салайса, барыбытын хамсата сылдьар Алевтина Николаевна Афанасьева. Бүйтэлэрбис ньэмэрдээх наставление. Эйиэхэ Алевтина, Элгээйи ыһыаҕыннаҕына буоллаҕына аны бу биһиги кылааска сүһүтүгэр пионерскай дружина председателэ хаамай улахан киһи буоллаҕа дии. Күндү учууталларбыт баһаалыста чэйдии олоруҥ. Аһыы олоруҥ. Эмиэ пионерскай хамсааһын 100 сыла диэн бэлиэннэн наҕараадаланар. Билигин алмаастаах мииннэйгэ Хонтаарын, Элгээйитин ааттата сылдьар норуоттар иккардынааҕы суруйааччылар түмсүүлэрин чилиэнэ, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ Александра Михайловна Григорьева эмиэ чаҕылхай пионерка. Дьэ, Кэтэрдии. Журала Роза онус А кылааска биир пааттаҕа олорбуттара. Эйнэ гынан кэлиэн хайыстыҥ да киллэ харахтарыгар кэтиллэ түһэҕин. Ол иһин куттана-куттана кэллиэ хайыгын. Сууралаах Роза көрөллөр да уһуох диэн. Эмиэ пионерскай хамсааһын 100 сылынан дьэ билигин Шура кэтэрдэҕин аныйан. Роза Степановна Уйбанова Пономарева дьэ биир пааттаҕа олорбут чаҕылхай пионердар. Чулуу пионер. Надежда Алексеевна Ноговицына. Хоп, балан кэтэттиһэн бүтэлиттэр эбитти. Имириһэ тураллар. 28 нүөмэрдээх дастабырыанньа уонна пионерскай хамсааһын 100 сыла диэн анал бэлиэ. Ил Түмэн Государственнай мунньах Бастайааннай комитетын грамотанан наҕарааланна Элгээйи ыһыаҕын сырсыга чемпиона. Бе элели халкы бететте кур. Бе наҕараадабыт элбэх. Трофимова Евдокия Михайловна бэлэмнэнэр, күүттэһэн түсүөбэр, ону Шура кэлэрдиэҕэ баһалыста. Евдокия Михайловна Трофимова кэлэн иһэр, баһалыста. Манна дьон көрөргө манна кыбылла кыбылла кэлэрдэ. Пионерскай хамсааһын 100 сыла диэн анал бэлиэнэн наҕараадаланар. Сотору чуумпу эх хара муора кытылыгар сынньана бараары сылдьар биһиги кылааһынньыкпыт Галина Ивановна Иванова. Пожалуйста, инньэ гынан маны Чернай муораҕа анньынан барарын көҥүллэрбэт. Онно аҥаардара украинецтар. Инньэ гынан өрөспүүбүлүкэ иһигэр, Россия иһигэр кэтэр төһө баҕарар көҥүллэнэр. Наҕараадаланар Николай Николаевич Абакумов кэлбэтэх да. Абакумов Куола ити үрдүк үөрэхтээх инженер, олох кыраан дьон кып-кырата дорос армия баран баран олох бэрээдэктээхтик хааһы сиэн олох кулаата кэлбитин барбытын кайталаан Николай Макарович ииппит буолуохтаах өссө уоҕунан оннук Абакумов Колябытыгар бу чулуу пионер этэ диэн уонна Ирея Павловна Иванова эмиэ кэлбэтэх быһылаах инньэ гынан Ирея Павловнаҕа кыргыттар туттарыахтара биһигэр уктубут инньэ гынан пионерскай хамсааһын 100 сыла түмүктэннэ Хоргунову Уйбааны эмиэ манна уктубут Дьокуускайтан кэлэн туттарарбынааҕар манна кэлэн уктутар ордук бүтүмтэ Надежда Геннадьевна, пожалуйста. Үтүө күнүнэн күндү юбилейдаах выпускниктар, уонна биһиги басталлаах учууталларбыт, бэтэрээн учууталларбыт Софья Васильевна, Маргарита Федоровна. Бүгүҥҥү юбилейдаах күммүтүгэр оскуолабыт ровно бүөм сылгытынан бу Ленин баһылыгын Гаврил Леонидович Яковлев итии-истиҥ эҕэрдэтин туттара кэлэн турабыт. Ол курдук эҕэрдэ суругу аан иһитиннэрэрбин көҥүллээн, Бастабыллаах Элгээйи орто оскуолатын бүөһүн сыл анараа өттүгэр бүтэрбит биир дойдулаахтарым, эһигини бүгүҥҥү үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥитинэн Элгээйи нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын аатыттан истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиги искитигэр Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатыгар араас салааҕа үлэлээбит үтүө-мааны үлэһиттэр үгүстэр. Сэбиэскэй кэм оскуолатын ааспыт көлүөнэ буолан, ханнык да ыарахантан чаҕыйбат, туруммут сыалы ситиһэр, кэнчээри ыччаты кэҥэтэр бука бары дьоһун дьон буолаҕыт. Эдэр көлүөнэҕэ бэйэҕит үлэҕитинэн, олох сайдыытыгар кыттыһар быһыыгытынан холобур буолаҕыт. Бука барыгытыгар барҕа махтал уонна эҕэрдэ буоллун! Сааһырдыбыт диэн санаарҕаабакка, өссө да дьоллоохтук, уһуннук олороргутугар баҕарабын. Маннык улахан үбүлүөйгэ этэҥҥэ сүүрэ-көтө сылдьаргыт туспа дьол буолар. Диэн туран бу эҕэрдэ суругу кини туттарымый? Кылаас староста диэн атыбы үрүҥ тунах ыһыахтан истэбит. Онон Самый активный чулуу дьонноро бу фестивалларын көрөн олоробун. Ол курдук биһинэлэр спартакиадагытыгар наарыгыттар Алексеевна, Алексеевна курдук дьонно хаһан аркаастаах күһүүрэн кэлэн тураллар һэ. Онон уонна саастаах оҕолорго ордук биир зона кэлэн маны бүттэ күүрэн кэлэллэр һэ. Ол курдук этэн тураммын, бу былыр нэһилиэкпит юбилейный сыл этэ һэ, 205 Александра Михайловна Григорьеваҕа туттаран Уонна биһиги бу нэһилиэкпит бу кыһылларга буолбуттар. Кыһылларга бу нэһилиэкпит дьонун-сэргэтин араас таҥаһынан симээбит Евдокия Степановна Ивановаҕа биһиги буталыы Мэтээлгин үһэ тутуй. Уонна Симонова Людмила Николаевна диэн. Первая алмаз. Историческая Полиция ветерана. Сонно бары өрүүчэ диэн буолум, дьиэ кэргэммитигэр дьолу соргуну, уонна дьиэ кэргиттэн бэчээттэн олохтоох, үчүгэй туруктаах буолун иһэ. Уонна бу ото бу биир хантылка дылы диэн бары буолна биир сомоҕо буола сылдьарга бу эдэр дьоҥҥо улахан көстүү. Онон бу маннык мээнэ маннык юбилейдыыр, мээнэ бииргэ сылдьар выпуск диэн олох ахсааннаах буолар иһэ. Ол курдук сабарыгытыгар ситиһиини. Киэргэйдин диэн Софья Васильевна Беслав бардыгар ол өссө киэргэйдин диэн сибэкки уурар биир, икки, үс, түөрт, биэс этээстээх поставка бэлэхтиибит. Пожалуйста, ол турар, ону дьэ уолаттаргынан, кыргыттаргынан ылларар. Эрдик хааска түһэрэ бүппүт. Дьакараан кэлэһин бу бэртээхэй киэҥ уораҕай өссө тубустун, эбэккиинэн киэркэйдин диэн биэс мэндиэмэннээх эбэккии уурар анал тэрил. Сөп, махтал буолуохтун ититтик тимир босхуола баарын тухары биһиги кылааска үөрэммит, онус бу кылааска үөрэммит Туонньа Федорова кини күтүөтэ үлэлии сылдьар. Инньэ гынан биһиги кылааспытын кытта эмиэ сибээстээх улуус үөрэх управлениетын туох баар үлэһиттэрин салайар ытыктабыллаах киһибит биһиги выпуск биһиги кылаас күндү күтүөтэ Туонньа Николаевна Федорова күтүөтэ. Инньэ гынан Алквиад Иванович Иванов начальник илии баттааһыннаах махтал куруук туттарыллар. Элкэй оскуолатын бүтэрбитэ биэһин сылынан уонна өссө даҕаны тахсыылаахтык үлэлээ, уһуннук олор, дьол оһон баҕарабын диэн суруктаах махтал сурук туттарыллар Александра Михайловна Григорьева баҕаласта. Альберт Иванович Иванов. Кинигэлээх эһини туох кинигэлээҕин билиэххэ эрэ аһаатын. Оппа! Кэм кэрдии кэлэһиттэрэ диэни Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Кыайыы 75 сылынан тахсыбыт Хунтаар параһирииттэрин туһунан бэртээхэй кинигэ. Альберт Иванович Иванов биһи кылаас күндү күтүөтэ. Эмиэ маннык махтал суругунан наҕараадаланар тоҕус томтордоох Чурапчыга Хонтаарын Элгээйитин аатын ааттата сылдьар Хаама Хайдыла француз омук тылын үөрэтээччи Розалия Степановна Пономарева. Дойдута кэлэн биирдэрэ алмаастаах мииннээх олорор, биирдэстэрэ Чурапчы олорор. Инньэ гынан дьэ, олох улахан наҕараадалары туттулар. Биһи кылаастан анаан-минээн учууталларын этиилэринэн учуутал уустук үлэтин ылан күн бүгүнүгэр диэри оҕолору үөрэтэ сылдьар, оҕолору улуу нуучча тылыгар уонна литературатыгар Пушкиҥҥа, Лермонтовка барыларыгар анаммыт хоһооннору кэпсээннэри эһээннэри батын үөрэтэр ытыктабыллаах Лидия Ивановна Николаеваҕа инньэ гынан учууталга оройуонун начальнигыттан махтал сурук уонна анал бириис. Поздравляем! Да, бары билэҕит, мин оскуолаҕа хайдах курдук үөрэммиппин. Физикаҕа Үүппэ биирис билиэт түбэспит эбит, Тони кыһыллаахха. Бу барыта ууруллаан дьон. Бастакы боппуруоһа электрическая емкость, единицы электроемкости, конденсаторы, их использование, техника, энергия зараженного, заряженного, конденсатора диэн. Иккиһэ законы отражения и переломления света. Полное отражение света диэн боппуруоста түбэспит. Хаама үчүгэйэ үүппэ биир исмиэбэ. Эн дьоннорго үүппэ биир диэн ыыппара олох үчүгэй, ааттыһыттарга очукуо диэн. Иннэ гынан бу Ахсаабын ким эрэ уһуохтаан биэрбит. Арааһы Николай Макарович суоттаан туттар хаппыт быһыылаах. Уонна онно физикаҕа хаһан тылбатах үттүк кыарабын, түөрт кыаран ылбыппын. Ол экзаменационнай лииспин бу иккиһэн Өссө учетонун кэлэми бар, ханнык вопроса кэлбиттеригэ батаһурбайдар, ону кылааһына көстүүтүгэр көрдөрүөҕүн. Инньэ гынан физикаҕа түөрт тыынан ылбытым Николай Макаровичка. Уонна Николай Макарович бэйэтэ мындыр өйдөөх, дуобатчыт, хаахыбатчыт. Инньэ гынан дьэ Николай Макаровичка 65 сааһы буолбутунан кылааһын, халайбыт кылааһын старостата Аля Николаевнаҕа микрофону биэрбит. Тугуй ити? Поле чудес курдук кэтэрдиэххэ наада. Аҕыраллар Николай Макарович Семенов поле чудес курдук. Аха, билигин таһырдьа 33 градус итии, оканамарон хотону тымныйа, үллэрээ күҥҥүттэн күммүт уһаата. Ээ, күммүт кылгаата, күммүт кылгаата. Эне гынан кыһын даҕаны кэлиэ диэн ити монгол омук бараанын түүтүттэн оҥоһуллубут илиитэрэ. Учууталбытыгар 85 сааһын томточчу туолбутунан былаастанар. Кэтэрдэр поле чудеска кэтэрдээччилэр дии. Биһиэхэ эмиэ олох үчүгэй быһыы-майгы буоллаҕа дии, баһаалыста. Николай Макаровичка. Олох бүгүн бүгүн эрэ куйаас тымныы күннэр кэлиэхтэрэ, ол онно итинтигин иэптээх да. Хата бу баар Монголлар табаах тардыбаттар. Ол иһин ити ону маны уктар токкуйуктаабаттар. Дьэ Оннук. Инньэ гынан дьэ арыый өссө бile халыҥын тааһын кэттэххинэ, маайкаҕын кэттэххинэ олоҕу үчүгэй буолуоҕа, махтал буолуохтун. Өссө бу өрөбүлүссүйэдэй кыһыл өҥнөөх паапкаҕа биһиги бары өрөбүлүссүйэ иитиитинэн үөрэппиппит инньэ гынан биһиги тугу булуйбуттарын ааҕабын кылгас олорон тулуйуҥ. Ытыктабыллаах Александра Михайловна, эн Сунтаар оройуонун Петр Александрович Строматов аатынан Элгээйи орто оскуолатын бүтэрбитиҥ биэс сылынан эҕэрдэлиибин. Эдэр сааскыттан төрөөбүт сахан тылынан хоһооннору уһуйан, утумнаахтык үлэлээн, биллэр бэйээт буоллум, элбэх кинигэлэриҥ бэчээттэннилэр, ааҕааччылар биһирэбиллэрин ыллылар. Саха тылын уонна литературатын учуутала буолаҥҥын ыччакка төрөөбүт тылга, уус-уран айымньыга тапталы ииттиҥ, дьоҕуттарын сайыннарыстыҥ. Инникитин тус олоххор дьолу-соргуну, айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Саха Республикатын Суруйааччыларын Союһун председателэ, народнай бэйээт Уйбаан Васильевич Мигалкин. Инньэ диэн революционнай туһаланна Паапка оруоллубут кэкэ тыллары эн салайааччы народнай бэйээт Уйбаан Мигалкин суруйан ыыппытын тохсун ытыс ортотугар туттарабыт. Махтал буолуохтун. Уйбааҥҥа дакылааттыыр буоллум. Барытын Махтал буолуохтун. Алевтина Николаевна, эйиэхэ биэрэбит микрофону. Мустубут ыалдьыттарбытын, учууталларбытын уонна бииргэ үөрэммит оҕолорбун бу бүгүҥҥү дьоро күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ бука барарыгар доруобуйаны билигин доруобуйаттан ордук туох күндү баар буолуой оттон бары доруобайдык өссө даҕаны уһуннук олоруоххайын кыдьыаххайын бэйэ-бэйэбитин анасыһан бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн маннык үчүгэй баҕайытык кыдьыаххайын диэн этэбин уонна бу учууталларбытыгар кыра сэмэй. бэлэхтэрбитин туттарыахпын баҕарабын. Евдокия Ивановнаҕа, Надежда Митрофановнаҕа, Тамара Николаевнаҕа. Евдокия Ивановна маҥнайгы кылааска үөрэппит учууталбытын Алтон ыныраа күннээҕи түгэх хоҕуска унньубуттар, ону билигин хостаан таһаарыахтара. Барыта бар. Евдокия Ивановна Российская Федерация норуотун үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах ытык кырдьаҕаһа диэн бэлиэ хаһаайына. Ыалдьыттарбытыгар Маргарита Федоровнаҕа уонна Софья Васильевна. Учууталлартан ким ылбата? Уган була дьыттаттан. Евдокия Ивановна ылла дии. Ылла. Аха иһигэр уус-уран самодеятельность сайдыытыгар үтүөлэрин иһин диэн анал бэлиэ хаһаайына Алевтина Николаевна Афанасьева Степанова. үөрэммит ытыктабыллаах учууталларбар бу Сунтаар Сергей Афанасьевич Зверев диэн мөссүөннээх үрүҥ көмүс ырнаахтары туттарарбын көҥүллээн. Баһаалыста Степан Афанасьевичка историяҕа үөрэппитэ. Кини үөрэтэн туох баар экзаменнарбын ситиһиилээхтик туттаран институт устудьуона буолбутум. Үөрэммитим, диплом ылбытым, историяҕа куһаҕана суох көрдөрүүлээх этим. Инньэ гынан киниэхэ махталым бэлиэтэ Һунтаар уран тарбахтаах уустар оҥорбут кэннигэр клеймота барыта баар үрүҥ көмүс бэлиэ. Николай Макарович Семеновка баһаалыста бу физика учуутала уонна олох оччолортон спортсмен биирдэ баскетболга Киһиноҕо быйан киирбиппэр Васильевы тутуҥ диэн командата аваннаһыйдьан улааттарга Оннук. Тамара Николаевна Семеноваҕа эмиэ үрүҥ көмүс бэлиэ. Аамай уустук алгебра курдук предмеккэ үөрэппитэ. Мин бырастыыбын билиҥҥэ диэри төгүл таблицатын билбэппин. Ол гынан баран оҕолорум, сиэннэрим букубары физмат кылааһы, физмат оскуолаларга кэтэрбиттэрэ. Кыһыл дипломунан, кыһыл көмүс мэдээлинэн, инньэ гынан мин точнай наукаҕа иһиппэтэхпин оҕолорум, сиэннэрим сиппиттэрэ диэммин киэн туттабын. Надежда Митрофановнаҕа баһаалыста география курдук уустук предмеккэ биһини үөрэппит үтүөкэннээх учууталбытыгар чугаһаан кэтэрдэрин дуу? Онно барыам. Билигин Дьокуускай куоракка олорор, аны кыһын кыстыкка тиийдэхпинэ көрсүөхпүт халааһынан. Дьэти тохсус онус кылаастарга аамай үөрэнэр, өйбүтүн тутар кэммитигэр үөрэппит учууталларбыт эбилиҥҥэ диэри Кинилэр уруоктарын түһээн көрдөхпүнэ көлөһүн буолан уһуктабын. Математикаҕа, физикаҕа олох хаамай ыарырҕатар предметим этэ. Степан Афанасьевич хоругунан ыйытар этэ дии. Онно хоруйар этэ. Слишком лаконичные ответы диэн кылгас бата хоруйан биэрэрбит. Дьэ, махтал буолуохтун. Иван атылы биэрэбит. Бу биһиги үөрэммит киһи буолбут орто оскуолабыт оннугар тутуллубут бэртээхэй таас оскуола дириэктэригэр Софья Васильевнаҕа кини биһиги славабыт балта инньэ гынан олох биһини кытта олох сыһыаннаах курдук саныыбыт. Күндү бион сыл ынара өттүгэр бу биһиги эгэ оскуола бүтэрбит выпускниктар, күндү биһиги педагогическай үлэ ветераннара, учууталларбыт, ыҥырыылаах ыалдьыттар, эһигини бу бүгүҥҥү наһаа долгутуулаах тэрээһининэн истиҥник бу Петр Александрович Староватов аатынан улахан коллективпыт аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Оскуола киһи олоҕор хаамай чалхай кэмэ буолар да саамай-саамай кэрэ киһи олоҕор оскуоланы кытта сибээстээх. Эһиги тоник киһилаахха оскуолаҕа киирбит эбит буолаххытына киһи мин онно үс кылааска киирбит буолуохтаахпын. Уонна үксүбүтүн көрөн, билэн, манна кэйик олорор ытык дьоннорбутун кытта күннэтэ алтыһан сылдьарбытыттан биһиги үөрэбит уонна бу курдук тэрээһиннээх бион сыл бэлиэтээһин мин өчөйдөөбүт быһыларга эһиэнэ наһаа тэрээһиннээх үрдээх эрдэттэн кыһын Александра Михайловна уже эрдэттэн барытын кэпсэтэн хаас уже сценарий бэлэмнэтэ эрдэ баҕайы барытын үрдээх основательно бэлэмнэммиккит көстөр уонна бүгүн бу курдук эһиги кэрэ эбэлэҕитин тутан эрчимнээх үлэ үөһүгэр ол үлэ олох үөһүгэр кыттан биирдээн үөрэбит астынабыт уонна мин коллективпар күн бүгүнүгэр дылы үрдээх таһаарыылаахтык үлэлиир Леонид Егорович туһунан кыратык этиэхпин баҕарабын. Леонид Егорович биһиэхэ коллективтар хаамай өр оскуолаҕа үлэлээбит киһи буолар. Быйыл үлэбитигэр биһиги уже бион сыл үлэлээбит, лаборанынан үлэлээбит ыла буолар. Бу кинилэр сылар. Ити кинник өр үлэлээбит, араха лаборанынан үлэлээбит буода болу диэн республикаҕа. Ол курдук туох баар тэрээһиннэрбит, туох баар оскуола историята, араас видео устуулар, хатска түһэриилэр барыта Леонид Егорович нөҥүө астылар. Үрдээх элбэҕи кини туолэйгэйгэ биэрэн, ону оцифровкалаан таһааран бу оскуола историятын үйэтитиигэ үрдээх үчүгэйдик үлэлиир уонна оҕолор бары ханнык даҕаны поколение бүтэрбит дьон бары оскуоланы Леонид Егорович кытта сибэстииллэр. Онон мин коллегабар үтүө үлэһиппитигэр бу оскуоланы бүтэрбитэ бион сылынан эҕэрдэлээн грамота туттарабын уонна бу грамотан баһалыста Леонид Егоровичка. Биһиги бу үтүө традиция биһи оскуоланы бүтэрбит, эбэтэр биһи оскуоланы үлэлии сылдьыбыт араас кэмнэргэ үлэлээбит учууталлар, дириэктэрдэр, кинилэр оҕолоро, кинилэр иһиннэрэ туола туталлар, биһиктэһибээһиктээх туталлар уонна кэнники сыллар буону наһаа үлэлиибит. Онон быйыл буолна бу Кардашевскай Георгий Романович туһунан былырыыгын юбилейный тыл этэ, онон буолана бу кылгаста кэмҥэ буоллар би оскуолаҕа биониттэ биотосылар үлэлээн аспыт Кардашевскай ученый литературовед бу СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ былырыын төрөппүт 3-5 сылы булбута онно кыра брошюра таһаарбыппыт ону бэлэхтиэм манна буоллаҕына бу кини Элгээйи туһунан уруйбут хоһоонунан хаҕаланар кинигэбит ону мен кып-кыратык эһиэхэ ааҕыырдым маннык диэн Эгэлгэ олохтоох Элгээйи эйигин туойуохпун баҕардым, икки сыл тохтубут эрэйи эйиэхэ истиҥник хааллардым. Сунтаарга аан бастаан бу манна сырдатар лампаада умайбыт. Маҥнайгы оскуола аһыллан, балыктаах, барыктаах түүҥҥүнү сыҕайбыт. Элгээйи өссө да туругур, сибэкки ыччатын барҕардын, өрүүтүн уостубат өҥ-быйаҥ чөҥөрө чөмпөтө буола тур. Ити оскуолатыгар үлэлиир туһунан бу тэрээһиннэр буолан ааспыттара ол туһунан кыракый туох ахтыылар уонна кыракый кини туһунан бэлиэтээһиннэр бааллар. Туттара бу көҥүлэ. Итинник грамота уонна кинигэ туттарыллар. Биһиги оскуола эмиэ выпускнигар, МВД ветераныгар, алмаас хостооһун промышленноһын ветеранигэр Людмила Николаевнаҕа. Онно биһиги оскуолаларын күннэтээһибэһэн тутар биһиги бар буох поэтессабытыгар кини өссө отличник образования Россия Онон тутарбытын айдар. Итинник диэн этэн туран эйиэхэ баҕарам этэ бу курдук чэгиэн сылдьыҥ, доруобай буолуҥ. Оҕолоргут, сиэннэргит, чугас бары этэҥҥэ буоллуннар. Уонна мен учууталларга эмиэ бу Кардашевскай туһунан кинигэбитин бэлэхтиибит. Биһиги Дуняшабытын баһаалыста бааны бастыҥ олбоххо ыҥырарбытын көҥүллээ. Баһаалыста онтоҕо дохсун ытыс тыаһынан ыҥырабыт сыанаҕа. Уонна биһиги бүгүн туох баар санааларбытын, үтүө санааларбытын барытын түмпүт, бары-бары санаабытын мунньубут, ытык салмабытын Дуняшабытыгар туттарарбытын көҥүллээ. Кыргыттар тахсан биэригир Дуняҕа. Уонна билигин баһаалыста бу экран диэки көрөбүт. Манна буоллаҕына бу биһиги кинигэбит ис хоһоонун билсиһэбит. Бу ким көрө илик мантан көрүөххүтүн сөп. Бу кинигэ ис хоһооно. Көрөйүм. Быйыл Аҕа иһигэр Ил Дархан Айсен Сергеевич ыйааҕынан дьиэ кэргэн сыла, инньэ гынан бары өттүнэн дьоллоох дьиэ кэргэттэр тустарынан хаҥа серия айыллыбыта. Бу кинигэ таккыытыгар бэртээхэй ыаллар тустарынан Айыыһыт алгыһынан диэн серия өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн. Онно киэҥ нэлэмэн Саха сирин үрдүнэн Айыыһыт алгыһынан диэн серияны хаҕалааччы биһиги Биир кылаас үөрэммит Дуунньабыт буолла, көрөн кэбиһин, ол олорор. Инньэ гынан өрөспүүбүлүкэҕэ ааны арыйбыт Айыыһыт Онон киниэхэ биһиги сүгүрүйэбит уонна махтанабыт. Оттон элбэҕи үгүһэппэппин, онон бэйэбит алгыс тыллаах эҕэрдэбитин туттарарбын көҥүллээн. Ытыктабыллаах Александра Михайловна, Элгээйи нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын уонна саастаах дьон көмүс саас түмсүүтүн аатыттан эйигин төрөппүт оҕолорун курдук өр кэмҥэ толкуйдаан, иитийэхтээн таһаарбыт кинигэлэргин киэҥ эйгэҕэ саамай чугас дьонноргор билиһиннэрэр үтүө-мааны күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит! Кэрэхсэнэрэ оҕо эрдэхтэн билсэр, оскуолаҕа бииргэ үөрэммит дьүөгэлэргиттэн саҕалаан республика сайдыытыгар сүдү кылааттаах политическай деятеллэргэ тиийэ олохторун оҥкулун билиһиннэрэр үгүс айымньыны күн сирин көрдөрдүҥ. Суруллубут суоруллубат диир норуот. Онон ол дьон бары аймахтара, уруулара, доҕотторо киэн туттуулара буолан үйэлэргэ хаалыахтара. Салгыы даҕаны өрө көтөҕүллэн туран, кэрэни айа тураргар, норуоккар сырдык санааны саҕа, үтүөнү оҥорон, дьон-сэргэ ытыктабылын ыла тураргар баҕарабыт. Оҕолоруҥ, ыччаттарыҥ дьоллоох олохтонон, ситиһиилэнэн, эйигин үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар. Инньэ диэн туран эҕэрдэни кытта Элгээйи нэһилиэгин баһылыга Гаврил Леонидович уонна Көмүс саас түмсүү салайааччыта Маргарита Сидорова уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Күндү оҕолорбун, кэллиэгэлэрбин, бу биэһин ылбытынан эҕэрдэлиибин уонна ото дьэ юбилейден үчүгэй дьыала Мин быйыл 85 сааспын туолбутум. Ону дьиҥинэн балыһаҕа Умаран туох Макар мин Макар буоллаҕым. Инньэ гынан Макар сиэннэрин, хос сиэннэри, сиэннэри өтөхтөрүн тааммын сынньаталаабытым. Туох даҕаны үбүлүөй да буолбатах, ыһыах да буолбатах, сынньалаҥ. Бэйэлэригэр эрдэттэн этэн, мин буоллаҕына өтөхпүн бэлэмнээбитим. Онно элбэх баай спортивнай оонньуулары ыыппыппыт, күрэхтэһиилэри, онно барыта билиистэ, үчүгэйдик ааспыта. Ити итини этэн туран дьэ аҕабын хааспар Хандаарыйа кинигэ таһаарбыта. Учууталым туһунан наһаа үөрбүтүм уонна кыда элбэхтэр аҕыйах этэ. Билигин элбэх выпускниктарбар биэстээх эрээри элбэхтэр аҕыйах Уонна били бэйэм аймахтарым наһаа элбэхтэр. Ол аҥаардас Макартан үһүн тоҕуонтан тахпыт. Оттон ийэм төрдүнэн иккиһиттэн тахпыт. Айдаара табыллыбатаҕым. Дьэ, бу Хандаалякин ким Дуня туһунан таһаарбытын сразу Надяттан аахпытым наһаа баайы мин билэн аахпыппын бу кэлин умнан кэлиэ буолан хаалбыт Итинник итиэннэ биир этэрим диэн орто дьэ бу наһаа түргэнээхиттэн наһаа үөрэттим. Уонна миигин батыһааччылар бааллар билигин даҕаны. Бу эйэнньэбит иһигэр мин аухан алта сыллаахтан оскуолаттан баран хаалан бараммын дьиэ кэргэн экономиката диэн бу Ахуйала бэйэтэ бэйэтин хааччытын хөп туһуох диэн боппуруоска эппиэттээн онон дьарыгыр. Инньэ гынан отойо дьиэ кэргэмминэн үүнээйи үүннэрэбит, сүөһү ииттэбит, иистэнэбит. Тамара Николаевна норуот маастара буолбута, ону эһи учууталгыт туоһунан иистэнэр. Мин буоллаҕына кини иистэнэ олорон, мин буоллаҕына тугу да гыммат курдук буолан хааларым киһи. Ол иһин эмиэ кыралаан уһанабын махана. Итинник уонна туох Дунялаахха хантан кырдьааччыбыт Дуня ата дьэ маладьыастар ити мин буоллаҕына элбэх баҕайы конкурстарга сылдьыбытым. Улуус киинигэр, нэһилиэк киинигэр уонна онно мэлдьи бастыыр этим. Онтон кэлин ити конкурстары эбэһээн оҕолоох буолуохтааххын, ыллыахтааххын, туойуохтааххын дииллэрин миэхэ ол мэлийин. Иһин инник конкурстарга кыттыба. Дьиҥинэн хаһаайыстаппа кытаайымта олорон үчүгэй. Бүтэнник онно биллэр биисинэннэн Итиннэ бу оҕолорум үөрэппит оҕолорум үчүгэй баҕайы хаһаайыстыбалаах дьоннортон наһаа үөрэбин. Үөһэ үүннэйин үүннэрэллэр Дунялаах, Вера, Надя. Мин буоллаҕына көрүү үөрэбин уонна көрдөхпүнэ мэлдьи көрдөхтөрбүн. Итинник этэн тураммын ортото били математика учуутала тылынан исламын курдук хатаатар бэйэм даҕаны умнуган буолан хаалбыт. Итинник барыгытын эҕэрдэлээн тураммын тойуктуйам. Бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ наһаа үөрүүлээх көрсүһүүнү оҥорбуккутугар буһалайааччыларбытыгар улаханнык махтанан тураммын улахан эҕэрдэни бииргэ үөрэммит бииргэ үлэлээбит коллегаларбар үөрэппит оҕолорбор дьэ бу дьоро киэһэ буолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна мэлдьи этэҥҥэ доруобай сылдьаргытыгар баҕарабын. Мин тугу этээри гынар диэтэххитинэ туу инньэ тылынан кыратык этиэхпин баҕарабын. Максимовтар былыр-былыргыттан биллэр дьоннор. Туох биһиги диэн Степан Лукович аҕата элбэх оҕолоох, мин киһи мин эһэбин кытта аймахтаһаллар эбит, потому что мин эһэм Супту Өлөксөй диэн эмиэ аатырбыт киһи баар олоро сылдьыбыт. Кини буоллаҕына ити биһир уолуттан бастакы кэргэнин кытта бииргэ төрөөбүттэр эбит. Оттон бырааттыылар буоллаҕа дии. Онон тибээстээн буолуо мин хааман үчүгэйдик элбэхтик алтыспыт Степан Ологович буоллаҕа дии. Дуньяҕата вот мин кыра Степан Оһогович кэргэнин иккис кэргэнин аата Дуня диэн этэ. Дуняны кытта биһиэхэ Күүкэйгэ дьуккаа олорбуттара эрии кэнниттэн ол ыарахан сылларга онон бэккэ хайда эрэ уруурҕаан хаалбыппыт. Вот Степан оҕолор саамай улахан уоллара, онтон Дмитрий Осипович Максимов, онтон Андрей Осипович учууталлар Түбэйгэ Түбэйгэ уоллаабыт учууталлаабыта уонна кыралара кыра уоллара Миша диэн эмиэ өр баайы шеяҕа олорбуттара. Мин кыраһыйдьан шеяҕа олордохпуттуонноо кини ханыыбына Дмитрий Осипович кэргэнин Машаны кытта бииргэ үөрэммиппит биир кылааска. Онон мин добуочча Максимовтары билэбин. Вот. Бу Дуня туохтаан тупсан хаалбыт урут уһун дьырыга суҥуохтаах кырыһылай баҕайы кыыс этэ билигин оттон эбээ ийэ буолан мадьыраан эҥин хааллаҕа дии ону өр буолан баран бачча билбэккэ сылдьыбытым наһаа үчүгэйдик аныыбын кини туһунан оскуолаҕа үөрэппитим ол иһин бэркэ билэбин дьэ уонна кини кэргэнигэр дьиэ кэргэнигэр Спасибо. Мут сирин хоргун буолун, үктэммит сирин үүт кэлиэ буолан, үгүс кэлэр үйэлэргэ үрүлүйэ сүүрүгүрдүн диэн алҕаан туран тылы үһүрэхтэниини ыытарыгар биэрэбин. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Россия бочуоттаах ветераныгар Розалия Пономареваҕа Иванова оркута. Үтүө күнүнэн күндү тапталлаах учууталларбыт, бары бииргэ үөрэммит оҕолорбут, оскуоланы биолог төрбүтэрбит, бары оҕолорбутун бу этэҥҥэ үктэнэн сүһүөхпүт үрдэ туран күстэрбититтэн наһаа үчүгэйдик үөрэбит. Уонна бу бүгүҥҥү бастакы хаамай юбилейдаах выпускпут торжественнай чааһыныыппыт биһиги бары билэр, республика бары муннуктарыгар билэр көрдүгэммитигэр итии истиҥэ ардыбытын ыытабыт. Бу оттон биһиги бүгүн көрдүбүт сүрдээх элбэх учууталларбытыгар, оҕолорбутугар син элбэх наградалары бу ыллыгыт. Онно буоллаҕына саамай дьэ кто руку приложил диэбит курдук бу биһиги Александр Васильевичпыт сүүрэн-көтөн, булан-талан эһиги бары билэҕит. Онон буоллаҕына дьэ Александр Васильевич бу биһиэхэ бастакы чааспытын наһаа үчүгэйдик ыытан, сүүрэн-көтөн бу оттон биһиги туохпут буолар, биһиги выпускпутугар саамай киэн туттар киһибит, бары билэҕит кини республика биллиилээх комментатора, өссө туох туох туоҕа эппэтилэр, мен билэбин бу Александры уонна буола бу кини республика биллэр коллекционера. Оны билигин көрбүккүт буола ди онус кылааһы бүтэрэр туоҕун этэй контрольный бартан контрольный үлэлэрдэр Вот ону барытын мунньаачар бу республика спортивнай эйгэҕэ биллэр комментатора. Мин бу Чурапчыта сылдьар буоламмын спортивнай духтаахпын Чурапчылар Александр Көрдүгүөнү олох герой курдук көрөллөр туох бар спортивнай оонньууларыгар, мероприятияларга бу Көрдүгүөнэ суох ааспат. Онон чекиниэхэ бу сэмэй бөлөхпүтүн Александр Васильевичка туттарарбытын көҥүл. Оттон бары билэрбит курдук, быйыл 2000 жыл Россияҕа дьиэ туох сыла ини сылынан биллэриллибитэ уонна буоллаҕына Сунтаар улууһугар эһиги эмиэ билэргит курдук хирбэ 2 жыл дьиэ кэргэн сылынан буолбута. Онон оттон бу Күөрэгэйдээх алаас күн чөмчүүгэ диэн кинигэ бу мээнэҕэ суруллубатаҕа. Тоҕо диэтэххэ бу бэлиэ дааталарга барыта түбэһиннэрбитэ. Биһиги билигин туох бары ийэлэрбитин, бу урут үлэлээн-хамсаан кэлбит боростуой даҕаны улахан салайар үлэҕэ сылдьыбыт төрөппүттэрбитин, оҕолорбутун бары чиэстиир кэмнэрбит кэллилэр. Оннук түгэнинэн бу биһиги выпустарет көрүккэ сыллаах выпусаатыттан бу элбэх оҕолоох тыа хаһаайыстыбатыгар олорор Ханна көрөөбүтэй даҕаны где родился и там и пригодился диэн курдук. Ханна бада тэлэһийбэккэ, харыс сиргэ барбакка, бэйэтин тэлгэһэтиттэн оҕолорун иитэн, иитэр сүөһүнү күрүөлээн кэлбит биһиги бар суох киэн туттар алыс сэмэй Дуняшабытыгар бүгүҥҥү кинигэбит туоҕун сүрэхтэниитин аһарбытын көҕүллээн, оттон бу кинигэни эһиги бары билэҕит, биһиги киэн туттар суруйааччыбыт Сандара Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия журналистарын союһун чилиэнэ, Аан дойдутааҕы суруйааччылар союзтарын чилиэнэ, элбэх регалиялардаах, бочуоттаах олохтооҕо Александра Григорьева Сандара суруйбута. Оттон ото биһиги ханнык баҕарар туохха дьаһалга ыытарбыт курдук бүгүҥҥү дьаһалбытын биһиги күндү учууталларбытыгар, оҕолорбутугар Дуняшаҕа бэйэбит кэс тылларбытын уонна баҕа санааларбытын санаан туран бу ытык саламаҕа олорун ытык саламаҕа бэйэбит баҕа санааларбытын этэн турабыт күндү учууталларбытыттан саҕалыыбыт дьэ бу туоҕы саламаны баайаргытыгар көрдөһөбүт. 390 сааһын туолар дьоллоох Дьокуускай куорат быйылгы ыһыаҕа саламаҕа ананна. Инньэ гынан республика араас муннуктарыттан салама баайан тиийэн рекорд олохтуур курдук билимээн хастыы да биэрэстилээх саламаны Дьокуускай ыһыаҕар киирдилэр. Оттубут Гиннес рекордугар киирэр дуу, дуу билбэтим. Дьэ, салама диэн биһиги төрүттэрбит, эбэлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт кыыдааннаах кыһынааһын самаан сайыҥҥа үктэнэн үрүҥ илгэлээх, эмис эттээх Бэртээхэй айым буолуохтун диэн айын аайы хатыҥнаах чараҥҥа тахханнар салама ыйыыллар, саламаат, алаадьы иһииллэр, баты үчүгэй буолуохтун диэн инньэ гынан дьэ ытык салманы аан бастаан биһи учууталларбыт баайаллар, киэргэтэллэр. Оҕолор эмиэ алаба баайа тураллар. Бу халамабытын туох баар бары өбүгэлэрбит Хайыны көстөр ыһыах ыһар Улуу Сэргэй Зибиэрэп тойуга иҥэн хаалбыт Уһук Күөл тиийэммит онно ыйыахпыт баһыламаны ыһыах ыһылларын Аҕа дьоно хайыны көстөр ыһыахтыыр аамай үчүгэй иһиттэригэр быйыл Ленин орденнаах Элгээйи хос төрүттэммитэ 65 сыла. Быйыл Элгээйи хос төрүттэммитэ Элгээйи хос Ленин орденынан наҕарааламмыта 55 сыла. Тэрээһиннээх 19 укреп район 375 Опулап отдельно пулеметно-артиллерийский батальон 64 805 нүөмэрдээх байыаннай чааһыгар Хунтааттан иккиэйэҕин эрэ 73-75 сылларга сулууспалаабыт. Баран иһэн армия баран иһэн 73 сыл этинньитигэр Комсомола суох буоламмыт уон хонук устата туох баар аармыйаҕа барааччылары талан ылааччах быһардаттан иидэлэнэн-иидэлэнэн хаамай бүтэһигэрэ бараммыт хата үчүгэй баҕайы киинэ көрөр Таурия диэн иһиппитигэр түбэһэн бэрт баҕайытык холуйсалааппыт тиийээппитин кытта замполит дьэ оннук хир маннык хир кытаанах кытайдары кытта сыһыан кытаанах аан бастаан сэттэ кытайы өлөрүөхтээххит диир. Ол кэнниттэн өлөбүн дуо диир. Дурак Васильев чэпчэкитик араанньым буолуонна буолуохтааххын диир. Эттэ кытайы кытыйан баран. Онно Коля олох үчүгэйдик сылдьыбыта. Пулеметнай рота взводун командирын холбуйааччы старшина званиелаах армияттан кэлбитэ. Инньэ гынан ол туох баар Советский Союз бары муннуктарыттан кэлбит уолаттары батын командалыы сылдьыбыт Коля Филипповын буолар. Коля Филиппов олох оччоттон сүрдээх киһибит хамандыыра капитан Абрамян диэн Армения ааты били аатырбыт омук аппыһыара Коляны тута билэн баран аан бастаан блиндажка ыал ыттара билимэччигинэн киллэрбитэ Коля киирээт даҕаны түргэн муҥутаан атын киһи сыалын тигинэтэн көрсү. Онтон бэйэтин ыалы турбутугар тигинэппитигэр бүтүн буол үчүгэйдик ытар эбит диэн Хас учение, хас бирибиэккэ аайы блиндажка эрдэ Коля Филиппов уган кэбиһэр, ким да көрбөтүгэр. Уонна халдаак киирэр, кини оннугар Коля ыалы батып басыгыраттыы тыаһытар. Ол оннук сылдьан уоппускаҕа кытта кэлэ сылдьыбыта, олох үчүгэйдик кулууспалаабыта. Инньэ гынан икки сыл олох үчүгэйдик сылдьыбыт табаарыспар Коля Филипповка бу аҕа сыл төрүттэммитэ 100 сылынан анал бэлиэни туттарабын. Ыһыахха буллаҕына аҕа албан аатын өрө тутууга үтүөлэрин иһин диэн анал мэдээллэн наҕарааламмыта уонна Шура эппитэ дии оскуола отличнигар стипендия биэрэбит хаччы хомуйабыт диэн э мин отличникка биэрбэппин мин үйэм тухары отличниктаабатаҕым отличниктар бары өрө тутулла сылдьыбыттара лааҕыр бөҕө өҥүм бөҕө мин үлэһин ньолоҥ лааҕыр эрэ сылдьар онтум ол ньолоҥа суох үлэ лааҕыр этэ инньэ гынан бэйэм курдук орто үөрэнээччигэ биэрэбин диэбит онтум хата Коля Филиппов 16 иһириттэн биирдэстэрэ Коля Филиппов сиэнигэр түбэспит инньэ гынан олох үчүгэй мин олох билбэххэ анаабытым ол истипиэндийэни орто үөрэнээччи даҕаны өрө тутулуннум Орто үөрэнээччи буолбатах этэ, үчүгэй үөрэнээччи. Ээ, оччотугун диэбит Били орто үөрэнээччигэ диэбит Биэн аттестатын үс сыалай икки дьиһэ. Батакырылашиш физкультура уонна турукка түөттээҕит. Эбиэстэ. Оттук тэбэ хатык кыбырыгана бэрбиэбит. Отличник. Да, ээ оннук эбит. Инньэ гынан Коля Филипповпын эрчимнээх эдэр сааспар хаамай кытаанах армияҕа сылдьыбыт кэммэр хаамай доҕор, бөҕө тирэх буолбут табаарыһым. Мин армияҕа баран хайдыбытым. Олох бары билэҕит оскуола сылдьан муҥкук, кыра, хара этим. Армияҕа баран баран атын омуктары кытта тэҥҥэ аахсан, иһин билиибинэн. Аахпыппынан аахсан, онтон институкка баран үөрэнэн, онно Колям олох хаамай Үйэлэргэ барар, оҕолорбутугар, бар доруобуйаны, уонна элбэх үөрүүнү, көтүүнү, доруобай буолун дьоллор. Туттарабыт. Найдарса семелен хайгар күстәкләнер үрэхти күресесиккенери Esas. Уруй! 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 Айхал! Айхал! Саас айы кырдалга ньургуһун быгыта, Саяҕа салгыҥа мутукча тылыта. Тоҕоса суята осколам барахсан. Сэттион икки сыллаах выпуск оҕолоро Алтан сэргэҕэ хаацка түһэ баран иһэллэр. Тоҕо үчүгэйэй бары биир пуормалаахтар эҥин. Өттүнэн барыах күннээх. Аны билигин төһүччэ тоҕус сыллаахха Элкээй орто оскуолатын бүтэрбит. Билигин Хунтаар улуһун дьаһалтатыны культураҕа уонна духовнай хайдыыга отделын начальнига ытыктабыллаах биһиги балтыбыт Мария Васильевна Кабельянова улахан бирииһи туттара таххарын кэтэһиэххэйиҥ. Мария Васильевна Кабельянова улуус культура министрин быһыытынан Саха Республикатын культураҕа министрэ ытыктабыллаах киһибит олох үрдүк таһым үлэлиир Юрий Степанович Куприянов биригээһинэн Саха иригэр уус-уран самодеятельность сайдыытыгар үтүөлэрин иһин диэн анал бэлиэтинэн наҕараадаланар биһиги икки кылаас онус кылаас старостата Алевтина Николаевна Степанова. Баһаалыста кэл, Саха иһигэр уус-уран самодеятельность сайдыытыгар үтүөлэрин иһин биһиги икки кылаастан саамай ырыаһыппыт, саамай үчүгэйбит, саамай үрдүк сыанаатаххар үтүөкэннээх киһибит. Аны билигин төһүччэ тоҕус сыллаахха Элкээй орто оскуолатын бүтэрбит. Билигин Хунтаар улуһун дьаһалтатыны культураҕа уонна духовнай хайдыыга отделын начальнига ытыктабыллаах биһиги балтыбыт Мария Васильевна Кабельянова улахан бирииһи туттара таххарын кэтэһиэххэйиҥ. Мария Васильевна Кабельянова улуус культура министрин быһыытынан Саха Республикатын культураҕа министрэ ытыктабыллаах киһибит олох үрдүк таһым үлэлиир Юрий Степанович Куприянов биригээһинэн Саха иригэр уус-уран самодеятельность сайдыытыгар үтүөлэрин иһин диэн анал бэлиэтинэн наҕараадаланар биһиги икки кылаас онус кылаас старостата Алевтина Николаевна Степанова. Баһаалыста кэл, Саха иһигэр уус-уран самодеятельность сайдыытыгар үтүөлэрин иһин биһиги икки кылаастан саамай ырыаһыппыт, саамай үчүгэйбит, саамай үрдүк сыанаатаххар үтүөкэннээх киһибит. Трофимовка туттарарбытын көҥүллээҥ. Ил Түмэни бастайаанна кэмитиэтини грамотата Степан Афанасьевич Трофимовка биһиги учууталбытыгар барыларын кытта дьамахтанабыт. Эҥирэбит биһиги оччотооҕу Элгээ 1972 сыллаах выпустара Көрдүгэн, Дьэрэ, Хибиэтэ, Александра, Лөҥкэ, Дьэрэ, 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 кыргыттар, итиистиҥ эҕэрдэ! Тоҕо үчүгэйгитий? Хэттуон икки сыллаах выпустарга уруй! Уруй! Уруй!